Sumili hatini ticket no tabuk paikha hwnkhe pasta paikhe pasta free manai, 10 ta painai rok 10 ta free, 30 ta painai rok 30 ta free, 40 ta painai rok 40 ta free, 50 ta painai rok 50 ta free, 500 ta paikha hwnkhe 500 ta ni free mannai. Tini ni theka offer obo saklaijakha. O jaga o prize tongo 25 ta, omo khe 10 ta prize, belai no sikma Royal Enfield, scooty, scooty, omo hai kwbangma prize tongo, tei 15 ta hwnkha hwnkhe Santona prize, consolation prize, abo norok rwjaknai, omo khela wngnai khwna soni, 22 tarik December o mas ni. Hwnkhe obono tanna bagwi norok tamo ma khlainai, o number nukjak tongo WhatsApp o, nini bumung, para, phone number swinai ma rohornai. Oro kaisa number nukjagwi tongo, o number o nini bumung, para, phone number swinai o WhatsApp o ri rohordi. Haikhe nong oro kaisa QR code sokhainai, ah jaga norok rang rwkha hwnkhe o ticket nini bumung, para, phone number swinai photo bai nini WhatsApp o sogwinai. Hwnkhe ta lerdi, dati dati khlainai, all lab no norok khosadi. Hwnkhe tini bagwi swlai sinai, jotono hambai.